Bueno, mis queridos amigos, esta pieza se llama La Sirena y es, creo, bueno, yo la he escuchado con varios tríos, pero bueno, el que más me viene a la cabeza es el trío del viejo Elpidio, un huapango lento. Y también vamos a adornarlo un poquito con los mordentes, que son pues elementos que tenemos ahí, que hemos estado desarrollando aquí en estos tutoriales. Así que aquí va La Sirena. Más o menos esa fue ahora sí que el tiempo real. El huapango es muy lento, muy lentito. Entonces estamos, como le digo, estamos en la menor. El fa natural, hay que tener cuidado con la afinación. Para enseñarla vamos a hacerla simple, así que después vamos a meter los adornos. Todo esto va a sonar así más o menos. Bueno, salvo que a veces me salen sin querer queriendo, como dice el Chavo del 8, pero bueno, en vez de esto. Vamos a tratar de tocarla plano, porque de plano es como se entiende mejor. Así que aquí va, del do. Ok, esas notas, como se pueden dar cuenta, es en un do. Mi, mi, sol, mi, do, mi, mi, do, sol, mi, do, sol, mi. Tal vez eso sería un poquito de usar el mismo dedo, arriba y abajo, para el do y el sol. Ok, va desde arriba. Esta salida es do, si, la, sol, sostenido, mi. Esos son detallitos que hay que cuidar en este son de la afinación, porque, como les digo, estamos en la menor. Entonces va desde arriba. Escuchen cómo se puede adornar. ¿Se fijaron? Donde haya un espacio y que se sientan cómodos en meter estos mordentes, pues háganlo. Se escucha bastante mejor. Entonces la frase que sigue, son dos veces esa frase. Otra vez. La parte B. Bueno, vamos por partes. Sería una parte sencilla y otra doble. Ok, vamos con la parte sencilla, entonces sería mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi, do, mi, re. Ok, otra vez. Mi. Si quieren empezar con un mordente de una vez, ok, con el fa. En cuanto tocan la cuerda, do, mi, re, si, do, re, si, do, re, si, re, do, ok. Entonces primero sería mi, do, re, mi, do, re, mi, do, mi, re, si, do, re, si, do, re, si, re, do. La, si, do, la, si, do, la, do, si, sol, mi. Ok, va otra vez. Yo meto un mordente en re. Pero bueno, olvidémonos ahorita de eso. Vamos a con las notas. Do, la, si, do, la. sostenido, hay que adelantar un poquito el tercer dedo para que demos un sol sostenido, ¿ok? Va de nuevo. Si, do, re, si, re, do, la, si, do, la, si, do, la, do, si. Ok, ya estuvo esa parte, espero que sí, voy a tocarla una vez más sin decir nada. Ahora sigue la parte doble, prácticamente son las mismas notas. Más o menos la misma forma, ¿no? Pero doble, bueno. Mi, re, do, re, mi, re, do, re, mi, re, do, mi, re, do, si, do, re, do, si, re, do, si, la, si, do. Do, si, sol, mi, si, sol, mi. Entonces prácticamente es lo mismo, va. Do, mi, re, do, si. Si, re, do, si, la. La, do, si, sol. Ok, va de nuevo, una vez más. Salida, frase para salir al verso. Con do natural, entonces sería mi, la, sol, sostenido, si, la, si, la. Entonces, mi, la, sol, si, la, sol, la. Hacia abajo terminan con el do. Si quieren hacer este mordente. Nada más hay esos dos mordentes, yo sí lo siento. No sé si hay otro espacio para hacer más, pero siento que si hacemos de más se pierde un poquito, como que exageramos, ¿no? Entonces hay que meter algunos, pero sin exagerar. Con eso es todo, este sonecito sencillo, lento, versión del viejo Elpidio, no sé por ahí. Algo otros tríos que desconozco que lo tocan, pero bueno, eso fue el día de hoy, La Sirena, y nos vemos hasta la próxima. Muchísimas gracias por llegar hasta el final de este video, eso me demuestra tu interés sobre este sencillo trabajo que realizo y comparto contigo con mucho gusto. La Huasteca es una hermosa región, lo sé, y su música también lo es. Aunque yo nací en Michoacán, puedo decir también con mucho respeto que me siento huasteco de corazón. Recuerda que lo más importante no es competir, hay muchos que saben más o menos que tú, sino compartir lo que sabemos. No olvides darle un like o me gusta a este video antes de que termine, eso me ayuda bastante, y suscribirte a mi canal también, si aún no lo has hecho. Si deseas apoyarme con alguna donación, puedes también hacerlo a través de mi cuenta de PayPal, que está en la descripción. De antemano te lo agradezco muchísimo.